Eestis 83 haige hulgas varjab end Inglise spioon. Me peame ta elusalt tabama. Oled siin? Jah. Kas kutsun? Palun. Jah, kutsun. Teie idiootidele on ka pool liitrit viina vaja, et nad räägiksid. Miks te jootsite mind täis? Ma mõtlesin lihtsalt, et kui te ise, kui te viibiksite nende seltsis päeva või paar nende seltsis, keda te kahtlustate. Kuidas? Nagu hullumeelne? Mm-hmm. Hästi. Ma olen nõus. Võtke vastu ma uus kaaslane. Doktor Vindis peab veidi puhkama. Saage headeks sõpradeks. Ilge mulle, doktor, miks teil meeldib ravida täiesti lootusetuid? Esiteks, nad on inimesed nagu meiegi. Ja teiseks, pole teada, kuidas me ise lõpetame. Vaadake! Nad tulevad mulle järele! Illegal! Te arvate, et ma olen hullumeelne. Kuidas kellelegi? Me kohtume kunagi. Kindlasti kohtume. Night is...